နေပေထဲမှာကိုယ်လုံးစိတ်၃ပါးလုံးအပြည့်နာစာကင်းပြီးတော့တန်ရှင်းရည်ကြည်နုညငြိမ်းချမ်းပြီးစိတ်သက်ဖွယ်ရာယဉ်ကျေးမှုလေးတွေပြည့်စုံဖို့ဆိုတာအကြောင်းတစ်ချက်နဲ့ဆက်ဆက်နေတယ်ဆိုတာဘုရားပြောခဲ့ပါတယ်အဲဒီအကြောင်းတစ်ချက်မပါဘဲနဲ့တော့ခုနပြောခဲ့တဲ့ငြိမ်းချမ်းမှုယဉ်ကျေးမှုမရနိုင်ပါဘူးအဲဒီအကြောင်းတစ်ချက်ကသာရိကံသဝနာယူတည်လေးလေးစားစားမြတ်မြတ်နိုးနိုးနှတ်ထောင်ရမယ်လေ့လာရမယ်ဒါသိအရေးကြီးပါတယ်နားဆွင့်ထားရုံနဲ့မဟုတ်ဘူးနားတွေကတစ်ဆင့်နှလုံးသားထဲရောက်သွားအောင်အဲ့ဒီကြည့်ယူတည်မြတ်နိုးပြီးတော့လေးလေးစားစားနဲ့နှတ်ထောင်အဲသာရိကံသောနာခေါ်ပါတယ်နားထဲကြာရုံများကတော့ဘာမှအသေးစိတ်မရှိပါဘူးပြီးတော့တရားနာနေတော့ဟိုတွေးဒီတွေဟိုစဉ်းစားဒီစဉ်းစားဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါလည်းပဲမဖြစ်နိုင်ပါဘူးပြီးတော့ညှိကြချက်တွေဟာဟုတ်မှဟုတ်ပါမလားမဟုတ်ဘဲများဖြစ်နေမလားဆိုတော့သူလို့နဲ့မဝေပွဲနိုင်တဲ့ယုံမှတ်တရားတွေဝင်ပြီးတော့နားဆောင်လို့ရှိရင်လည်းပဲလက်ခံနိုင်တဲ့အပိုင်းမရောက်တော့အတီးမပြုတ်နိုင်ပါဘူးတတ္တတရားမဖြစ်နိုင်ပါဘူးဒီတော့ငကောကလက်တွေ့တရားနဲ့စပ်ပြီးတော့အတွေ့အကြုံကမရှိသေးလို့မဖြစ်သေးတဲ့တရားကိုတရားရဲ့စွမ်းရည်တတ္တိဖော်ပြတဲ့အခါမျိုးမှာယူသည်သည်နဲ့ပေါ့လေနားထောင်ပါမှယုံကြည်ဝအချက်တွေကိုလေးလေးစားစားပေါ့လေနားကြားမိအဲ့ဒီခါကျမှတတ္တတရားအလို့ချလာနာကြားတဲ့နေကမယုံတင်ကားနဲ့နာကြားလို့ရှိရင်တော့လက်ခံနိုင်တဲ့အပိုင်းမရောက်ရင်တတ္တတရားမလို့ချပါဘူးအဲ့တော့ယုံကြည်လက်ခံနိုင်လောက်တဲ့အခြေအနေထိရောက်အောင်တေးသေးချာချာစိုက်ပြီးနားထောင်လောကမှာပညာတရားလေ့လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဆရာကြီးကပြေးတဲ့ဟာကိုတကယ်လိုချင်ရင်နဲ့ပေါ့လေနားဆိုင်ပြီးတော့လေ့လာရတယ်ဒါမှဒီပညာရပါတယ်အခုအဲ့ဒီတဲ့အစာပေါင်းများစွာတာတဲ့တကယ်ယဉ်ကျေးမှုအစ်စ်ပေါ့ဒီနေ့ကပြောတော့ပါတယ်ခွန်ကြီးအလွယ်ဆုံးနည်းအသေးချာဆုံးနည်းသမာဓိပညာအမြန်ဆုံးဖြစ်နိုင်တယ်အမြန်ဆုံးနည်းအကျဉ်းဆုံးအရှင်းဆုံးအကောင်းဆုံးသဘာဝအကျဆုံးဆိုတာပြောတော့ပါတယ်ဒီကုံလေးတွေပေါ်ထုတ်တော့ပါတယ်ဒါကိုယ်ကနှုတ်တယ်လို့စဉ်းစားပြီးတော့တွေးခေါ်ပြီးတော့ပြောတဲ့အကြောင်းမျိုးမဟုတ်ပါဘူးလက်တွေ့နဲ့ပေါင်းစပ်ပြီးတော့ပြောတာဖြစ်နိုင်ချက်ရှိတယ်ဆိုတာပေါ့ယုံကြည်တဲ့ဘက်ကဆိုကနားထောင်ပါမှမယုံတယုံပေါ့လေဟုတ်မှဟုတ်ပါမလားဆိုတဲ့လူလို့နဲ့နားထောင်ရင်တော့ဒါကိုမိမိရရှိမှာမဟုတ်ပါဘူးအဲ့ဒါတခုတော့ခွန်ကြီးကပြိတ္တကိုလေးလေးနဲ့တိုက်တွန်းပါတယ်Today, Sayadaw starts to preach by saying as for all the beings who are within the field of Buddha Sasana, then every one of us should train ourselves in bodily behavior, speech, and from mental behavior to be faultless or wholesome, and to have purification. Once a being is pure, then we become civilized. Once you become civilized, you are an adorable person. So to have these good qualities in one, in the previous talk, Sayadaw explained, it is connected with two
to Dhamma nature. Only when one is in peace or tranquil, and only when one's mind is civilized, then to attain all these good qualities we need to fulfill ourselves with true Dhamma nature. So that's why Sayadaw explained in Pali, that is, whenever we listen to the discourse, we need to listen with high due respect, and we must cherish the Dhamma. But if we are listening just superficially, nor just studying superficially, it won't reach to the bottom of your heart. So that's why it is a crucial or important fact for one to listen with due attentiveness and respect. Only when there is due respect and attentiveness, then all the Dhamma as expounded by the teacher will seep into your heart. Otherwise, if you follow to your stray thoughts, or your mind is wandering elsewhere, then you cannot understand a bit of the discourse. Or if your mind is wavering with doubt, is this discourse true or not, or what, then there will be no acceptance from your mind to this Dhamma. As well, you won't have confirmation, so there will be no development of sattha or faith. There will be no confidence to the Dhamma. So as for one who had not yet trained through this meditational practice, because of lacking in direct experience through one's practical experience, then one cannot understand the qualities or the ability one will be able to accumulate through practice. So that's why to attain all these qualities, as we are taking up this meditation, we need to listen with cherished heart as well with due respect. If we are listening with due respect and cherished heart and wholeheartedly we needed to listen. If we can listen in that manner, then we will awaken our sattha, that is the faith or confidence. Your faith will be awakened or aroused. Otherwise, your faith cannot be aroused. So only when your faith is awakened, then you become alert and you are in the line of this Dhamma discourse. So Sayadaw explained, it is just like while you are in the pursuit of worldly education. In the worldly education, we need to take wholehearted interest to the subject whatever we are learning. Only when we listen carefully to the subjects we are learning, then you become a great learner. That's why Sayadaw says we need to listen with due respect and attentiveness. So Sayadaw expounded the qualities of this Dhamma practice is, as it is the easiest path, as it is the purest, as it is the surest and the most natural work to work out, and all the best of the education, and also as it is the surest, rapid attainment of all the benefits. So these are the qualities of this Dhamma practice we have to cherish in our mind. But it is not through any kind of speculation or reflection or any other kind. We cannot develop any kind of faith. So to arouse or to awaken our faith, we need to listen wholeheartedly, and that is the main point Sayadaw would like to remind to all of us. ဘုရားလက်ထက်တော်ကာလကဗြဟ္မင်းဝိသိယတိတူပေါ်တယ်ဘုရားထာမောက်သွားရောက်ပြီးတော့အဲ့ဒီချိန်ကာလကအိန္ဒိယမှာဆရာအမျိုးမျိုးဝါဒအမျိုးမျိုးတွေရှိနေတော့ဒီဘာသာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဝါဒရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘုရားကတစ်မျိုးဝင်ပြောလိုက်ဒီဆရာတစ်မျိုးဝင်ပြောလိုက်ဆိုတော့သူကဘယ်ဟာကမှအတည်ကြပါလေလက်ခံတာရှိဘူးဝေဖန်နေတာပဲဒါကဘယ်လိုဒါကဘာဒါဘယ်လိုဒါကြောင့်ဘာကြောင့်လဲပါဒီလိုလည်းဝေဖန်မှုတွေများနေဘုရားနဲ့တွေ့တဲ့ခါကျတော့ဒီလိုပဲဝါဒကြီးနဲ့ပတ်သက်လို့သူ့မှာ
အမျိုးမျိုးတွေ့ဝနေပါတယ်တဲ့ဘာတစ်ခုမှအတည်တကျဆုံးဖြတ်ချက်မချနိုင်ပါဘူးတဲ့ဒါဗုဒ္ဓပြောမဲ့ဟာလည်းပဲဒီလိုပဲပေါ့တွေ့အောင်ပါပဲဝေဘာဆရာရှိဝေဘာအောင်ပါပဲဆိုတာပေါ့ဒီသဘောမျိုးပါပဲပြောမြတ်စွာဘုရားကအမိန့်ကြားပါတယ်ဒီလိုဝေဘာယုံမှားနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သူငါလည်းပဲလမ်းဆောက်အောင်လို့မတတ်နိုင်ဘူးတဲ့ဘုရားတော်မှာလက်လျှောက်အရှုံးပေးရတာပါဒီပုဂ္ဂိုလ်မျိုးတော့အခုကာလလည်းအမှန်တမ်းများပါတယ်အခုလိုဝါဒကြီးရနဲ့ပတ်သက်လာလို့ရှိရင်သူဟာဘာလဲဆိုတာပေါ့ဒီဒီချာချာစူးစိုက်နားထောင်ရမယ်အစားပေါ့ဝေဘာမှုတွေပေါ့လက်ခံအတီးပြုရမယ်လို့တော့ဆိုလိုတာမဟုတ်ပါဘူးအရင်ယုံကြည်ရမယ်တော့မဟုတ်ပါဘူးဘာလဲဘယ်လိုလဲဘာကြောင့်လဲဆိုတာပေါ့ဒီငကိုစဉ်းစားနေကြအတိုင်းပေါ့ဒီလျှောက်စဉ်းစားပြီးတော့ပို့ဆိုတာကတော့ဒီ philosophy သမားတွေပေါ့လေဒါဒီဘာမှအတီးကြဆုံးဖြတ်ချက်ချတာမရှိဘူးဘုရားလည်းရှိပါတယ်ဒါတော့အဲ့ဒီလိုပုဂ္ဂိုလ်မျိုးတော့ဘုန်းကြီးတို့ဗုဒ္ဓတော်မှာမတတ်နိုင်ဘူးဆိုတော့ဘုန်းကြီးတို့လည်းဘာမှမတတ်နိုင်ဘူးအဲ့ဒါမျိုးတော့ဘုန်းကြီးတို့ကတော့ကြောက်ပါတယ်ဟုတ်ပါဘူးဖြစ်နိုင်ချက်ပေါ်မှာယုံကြည်ချက်မကြသေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်မျိုးတော့ဘာမှမတတ်နိုင်ဘူးအမှန်ကတော့ဉာဏ်ကြီးရှင်ဆိုတဲ့အနေနဲ့ပေါ့လေသူကအကြောင်းအရာတစ်ခုကိုယုတ်တိရဲ့မျက်စိမှိတ်ပြီးတော့လက်မခံပဲနဲ့စစ်စစ်တယ်ဆိုတဲ့သဘောမျိုးပေါ့အဲ့ဒီစစ်စစ်ကြီးကနေပြီးတော့ဉာဏ်ကမပြီးတော့ယုံမှတ်တန်တရားကဉာဏ်ရောင်ဆောင်ပြီးတော့ပေါ့လေလှည့်စားသွားပါတယ်အဲ့ဒါဘုန်းကြီးတို့ကျမ်းဂန်ထဲမှာရှိပါတယ်ဥပိယပက္ခသံတိရဏမုခေနဝိจิကိច្ခြာဝံစီတိဥပိယပက္ခဆိုတာဟိုဘက်ဒီဘက်ပေါ့မှန်တယ်ပဲမှားတယ်ပဲယူပဲအမဲပဲစသည်ပေါ့ကိုယ်ပဲသူ့ပဲပေါ့လေဒါဥပိယပက္ခခေါ်ပါတယ်သံတိရဏဆိုတာစစ်စစ်တာသုံးတတ်တာပါဆင်ញင်တာပေါ့ပထမတော့အကြောင်းအရာတစ်ခုနဲ့ပတ်သက်လာလို့ရှိရင်ဟိုဘက်ဒီပဲညှပြီးတော့ဆင်ញင်တဲ့သဘောမျိုးဖြစ်တာပါဆင်ញင်နေကြတိုင်းဆင်ញင်တာပါပဲသုံးတတ်နေကြတိုင်းသုံးတတ်တာပါပဲဒါပေမဲ့လို့ကိုယ်ညာနဲ့ထောက်ပြီးတော့ဆင်ញင်ရကနေပြီးတော့ယုံမှတ်တယ်ရည်မတိမသာဝင်သွားဆင်ញင်မှုကိုတော့ဥတည်တာပဲဥထိတ်ထားတာပဲခြေတန်းထုတ်တာပဲဒါပေမဲ့လို့ညာကမပြီးတော့ယုံမှမှုဝေဘာမှုကပဲညာရောက်ဆောင်ပြီးတော့သူ့လှည့်စားသွားတာအဲ့ဒါကိုပဲတချို့ကစစ်တဲ့ဉာဏ်ရှိသူလို့ဒီလိုပြောကြပါတယ်တောင်းလက်မခံဘူးဆိုတာပါလေငါစစ်တယ်ဆိုတော့အမှန်ကတော့ဥသိကိစ္စရဲ့လက်စားခံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲတော့ဖြစ်နိုင်ချက်ပုံမှာတော့မှအတိမပြုတ်နိုင်သေးဘူးဆုံးဖြတ်ချက်မကျနိုင်သေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘာမှမေရမရှိတော့ဘူးဒီကတော့အဲ့ဒီဖြစ်နေပါတယ်ဒီမှာအခုဖြစ်လည်းပဲရှိတတ်ပါတယ်ဒီမှာဖြစ်ပညာတတ်ပြီးဘယ်လိုဆောက်ပြီးသွားတယ်ပေါ့လေဒီလိုဖြစ်တတ်ပါတယ်တရားနေတဲ့မှာတော့အဲ့ဒီလိုဝေဘာမှုတွေများနေလို့ရှိရင်တော့အလုံးမဖြစ်ပါဘူး Concerning with faith, Sierra elaborates one incident that took place during the time of Buddha. During the Buddha's time, there was a Brahmin. In India at that time, there were numerous sects and numerous teachers with numerous different types of concepts. So they go to some teacher will give guidance, this is right and that is so and so. And the others will criticize and others will speculate, and he is wavering to whatever the teacher he had met or whomsoever they were. He just criticized and left nothing in him. So likewise in the modern days too, if you cannot accept anything and just by criticizing or thinking or speculation
then you cannot be in the line of this practice. So as for that Brahmin, when he went and meet with Buddha too, he still did have wavering mind. So he thought to himself that whatever the Buddha says too, he was wavering and he has the doubt and he is criticizing and speculating. So to that Brahman, Buddha expounded that to a kind of people, whomsoever is coming in with doubt and trying to speculate or criticize, then I can make him right. So that is what Buddha has said to the Brahmin, and I can make him to have faith. So Sayadaw says this similar incident also took place in the modern days too. In the modern days there are so many highly educated people in the world, but they are on the worldly side, and Sayadaw is telling them that they should not have a blind faith. But if especially to philosophers who do have to think a lot and who have to speculate a lot, as they are in the line of philosophy, then they cannot accept the Buddha's teaching, because as I am a learned person with the speculative mind, then I cannot accept it for the meantime. So in that way, these free thinkers are thinking in that way. So Sayadaw says, even if Buddha couldn't make anyone to have a straightforward faith, then Sayadaw says, what more else he should have to say? He can't do anything to these kind of people. So as for one who do not have faith, then they cannot accept this. So they cannot accept the Dhamma line. That means they, instead of what they think as a knowledge or wisdom, is actually they are deceived by the perplexity or doubt in oneself. Because as a human mind, our mind is unleveled to the teaching of our Lord Buddha. So in that way, our mind has doubt. We have wavering mind. We are skeptical. What is it, and so forth. So in that way, we cannot accept this Dhamma. So Sayadaw cited the Pali phrase, that is, with this kind of mental attitude, these are the people, whether this is true or that kind is true and so forth, with that is, they are trying to speculate or reflective or trying to reflect in their mind. So if they are trying to reflect in their mind and speculate, or they are trying to research what it is with the thinking mind, so they cannot come to understand the truth. As they cannot come to understand, but they think to oneself that this is the true wisdom in one. Actually, this is not the true wisdom in one. They are having the skeptical doubt, but this skeptical doubt in one disguise or deceive to one that this person is having knowledge. So in that way, one is having vijikisha, that is the skeptical doubt or perplexity in ourselves. So if a mind is having too much of doubt and perplexity, we cannot do anything to pursue in this Dhamma line. So it is furthermore, Sayadaw says, if that kind of person who cannot pursue properly in this Dhamma line because of perplexity, trying to criticize or speculate, for these kind of being too, Sayadaw reminds that he can't do anything for them. ယုတ်တည်တည်နဲ့ယုံကြည်ကြည်နဲ့နာကြမှသာကျင့်နည်းအမှန်တွေရနိုင်တာမဟုတ်လို့မယုတ်တည်ဘူးယုံကြည်မှုမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျင့်နည်းမှမရလို့ရှိရင်တော့အမထုတ်ပြနိုင်ဘူးပေါ့ဒါကြောင့်ဒီယုံကြည်မှုဟာဗราဏိယင်ကတရား၅ပါးထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်ရှေ့ပိုင်းမှာပြတ်ထားပါတယ်ဗราဏိယကတရား၅ပါးဆိုတာဗราဏိယအင်္ဂဗราဏိယဆိုတာကအခုလိုအကျိတ်နဲ့တရားအထုတ်သောယောဂီပုဂ္ဂိုလ်အင်္ဂ
တရားဓုရခြင်းအကြောင်းသမာဓိဓုဉာဏ်ဓုရခြင်းအကြောင်းစိတ်ပိုင်းပေါ့၅မျိုးရှိပါတယ်အဲ့ဒီ၅မျိုးက1ယုံကြည်မှုရှိရမယ်2ကျမ်းမာရေး3စိတ်ထားဆုံးရှင်းရေး4ကြိုးပမ်းရေးနဲ့5ယုံနာရဲ့အဖြစ်အပျက်ကိုခတ်တွတ်တဲ့တည်မြဲရေးအဲ့ဒီအချက်15ချက်နဲ့ပြည့်စုံလို့ရှိရင်ဒီဘဝမှာတရားအားထုတ်လို့ရှိရင်တရားဓုရနိုင်ပါတယ်Sierra explained, as for one who is listening attentively with due respect, they would arouse or awaken faith. So only who have awakened faith, then they will have a righteous way to practice. So for the meditators who are in the line of this practice, they need to have 5 types of Praniyanga. That's Praniyya means when the yogis are going to strive strenuously in this meditation, they need to have certain qualities. Inga is the limbs or the constituents. So there are 5 limbs or the 5 constituents for one to succeed in the Dhamma line. So the first constituent is called faith, strong faith, and second is yogi must be a healthy person, and third is there must be sincerity. Fourth is one must have effort, and the fifth is one must be able to see the mind and matter flux rapidly. So if one is fulfilled or endowed with these 5 qualities, these are the qualities that will conduce one to have Dhamma attainment. အဲ့ဒီ5မျိုးတွေကယုံကြည်မှုရှိရမယ်ဆိုတာဗုဒ္ဓသာသနာဝင်မျိုးဆက်တွေမှာတော့မိဘဘိုးဘွားတွေကအစဉ်အဆက်ပေါ်တယ်ဘုရားကိုယုံကြည်ခဲ့တာဖြစ်တော့ဘာမှပြဿနာမရှိပါဘူးဘုရားရဲ့ဂုဏ်တော်တွေလည်းပဲထိုက်တန်သမျှသိခဲ့တာမဟုတ်လို့ယုံမှတန်တရားမရှိကြပါဘူးဒီမှာယုံကြည်ဆိုတာဘုရားရဲ့ဂုဏ်တော်တွေကိုယုံကြည်တာဘုရားဟာဇာကရောသမောဟစတဲ့ကိလေသာတွေလုံးဝကျင်းတယ်လုံးဝကျင်းလို့တလောကလုံးရဲ့ယူသည်လေးစားခြင်းခံရတယ်စသည်ပေါ့ဂုဏ်တော်တွေအများကြီးရှိပါတယ်အဲ့ဒီဂုဏ်တော်တွေကိုယုံကြည်ဖို့လိုပါတယ်သို့တော်ငါကဗုဒ္ဓဘာသာမဟုတ်သူအခြားအယူဝါဒအခြေခံသူနဲ့ဘာသာမှမကိုယ်ွယ်ပဲနဲ့လွတ်လပ်တွေးခေါ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကြတော့ပုဂ္ဂိုလ်ရေးရာကိုယ်ွယ်မှုမရှိတော့သူတို့မှာအခက်အခဲရှိတတ်ပါတယ်အဲ့ဒီလိုပုဂ္ဂိုလ်တွေကြတော့ပုဂ္ဂိုလ်ရေးရာဆန်တဲ့ဘုရားပေါ်မှာမယုံကြည်သည့်တောင်မှဓမ္မတော့သာယုံကြည်တတ်တယ်လေသုတိပဋ္ဌာန်ဓမ္မဟာဇာကရောသမောဟအစရှိတဲ့ကိလေသာမာရတွေကိုတတ္တဝါတွေကိုအကြီးအကျယ်အကျိုးမဲ့ဖြစ်စေအောင်ပေါ့လေတိုက်တွန်းတဲ့အနေအားဖြင့်တတ်တဲ့ဂုံတတ်တဲ့တရားစိုးတွေပေါ့လေအဲ့ဒါဒီကျင့်ဝတ်စီကျင်နိုင်တယ်ငြိမ့်ရခဲ့တဲ့မိတွေလည်းငြိမ့်စေနိုင်တယ်ဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါဟာတကြောင်ကြီးတည်ကြတဲ့လမ်းပဲဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါကသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားပဲဆိုတာပေါ့ရေတော့မိကြပါလားအဲ့ဒီဓမ္မဘောတော့ဒါတော့ယုံကြည်မှုရှိမှာဒီဓမ္မကလည်းပဲသတိပဋ္ဌာန်ဓမ္မကလည်းပဲအလွယ်ဆုံးလည်းဖြစ်ပါတယ်အသေးချာဆုံးလည်းဖြစ်တယ်လေအထုလို့ကြီးတမာတိပညာအရလွယ်ဆုံးဖြစ်တယ်ဘာမှဒီကြက်မှတ်ထားရတာလည်းမဟုတ်ဘူးလူရင်းအကျဉ်းဆုံးအရှင်ဆုံးအကောင်းဆုံးသဘာဝကျဆုံးဆိုတာဦးလေးကပြောခဲ့ပါတယ်
အဲ့ဒါလေးတော့ယုံကြည်ရမယ်နှစ်ကယုံကြည်ရမယ်လားဟောအဲ့လိုယုံကြည်မှုဖြစ်လို့ရှိရင်ဒါလုံလောက်ပါတယ်ကိုယ်လည်းပဲယုံကြည်ရမယ်မိမိဟာကလျာဏမိတ်တာဆရာကောင်းနေထံကနိခံပြီးတော့နိလန်းကြအားထုတ်လို့ရှိရင်အကျိုးကျေးဇူးရှိနိုင်တယ်ဆိုတာပေါ့အကျိုးကျေးဇူးရှိအောင်လုပ်နိုင်လူပဲဆိုတာပေါ့ကိုယ်လည်းယုံကြည်ရမယ်နော်ကောင်းဖြစ်တယ်ဖြစ်ရမယ်နော်ဒါလည်းအရေးကြီးပါတယ်တော့နှစ်ခုလုံးဘာမှမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အလုပ်မဖြစ်ပါဘူးချိန်လာကုန်သွားတယ်ဘာမှမထူးဘူးအဲ့လိုဖြစ်တာအဲဒီပေါ်မှာတခါအကြောင်းအရာတစ်ခုနဲ့ပတ်သက်လာလို့ရှိရင်ဒါဘာလဲဘယ်လိုလဲဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အတွေးခေါ်တွေဝေဘာမှုတွေများနေလို့ရှိရင်တော့အချိန်ကုန်တော့အကျိုးမတည့်ရောက်နိုင်ပါဘူးဒါကြောင့်ဖြစ်နိုင်တဲ့ပုံမှာယုံကြည်မှုယုံကြည်ချက်ကြထားဖို့ဟာဒါပထမဆုံးအရေးကြီးဆုံးပဲSierra explained when it comes to the term faith, this faith in the field of Buddha's teaching, as for the people who are born as a traditional Buddhist, then for them there is no problem, because since they were born, they have taken refuge to the Triple Gem, and they have already learned the virtues of Buddha since young, so there is no doubt for them to pursue in this practice. As how we are coming to understand the virtues of Lord Buddha is, as Buddha is the peerless person who have eradicated or extinguished greed, anger, delusion, or any kind of defilements were completely cut off. So Buddha is the one worthy to pay respect by all the beings. But contrary to the Buddhist traditional born, but other people who come from different other religion or who do not have any religion, atheists, for these kind of people, they thought it is an individual refuge, because as a Buddhist we have to take refuge to Buddha. So if they consider him as just a being, Sierra is not forcing them to believe as such, but at least they should have faith to the Dhamma, that is the teaching. To the Buddha's teaching we need to have faith and belief in it, because by practicing in accordance with the Dhamma we are going to attain the virtues or virtuous qualities. By dispelling kilesa mara, these are the defilements, or which these are the executioner inner killer within oneself, and these are the innermost fire which dwell within us all the while. So if we are able to practice, then these kilesa mara or the defilements are suppressed and dispelled at one time, and we would have tranquility and peace at one time. So to achieve all these beneficial effects, we needed to take up this Dhamma practice, because this is the only way, unique way to practice through this Satipatthana Dhamma. But at least we need to have faith to the Dhamma, as Sierra have explained just now and the other day too. This Dhamma practice, it is the purest, it is the easiest, it is the most short to the point, and it is the clearest, and it is the kind of practice that will make you achieve the benefits within a short time. So if we just do have these qualities of faith in these qualities of this Dhamma, then we need to have faith seriously or wholeheartedly. So if we have this kind of faith, then we can take up this Dhamma practice properly. And the second point is, now as we are meeting with Kalyana Metta, that is our virtuous friend or our teachers, now we are having a good guidance, proper guidance from a virtuous friend, so that is the time that we need to know to ourselves that as we are given a guidance by the virtuous friend, we just needed to follow it. And second quality is
also we need to have confidence in ourselves. As we are guided by the virtuous teachers, then we need to take confidence in ourselves to take up this practice. But contrary to this, if one is failing to accumulate the first quality as well the second quality, then they are just wasting their time and they cannot gain anything through this Dhamma practice. So that's why Sayadaw encouraged to everyone that at least we should have faith what can be happen through Dhamma practice. သင်္ကန်း900ထဲမှာပထမဟာပြည့်စုံသွားတယ်ဆိုရင်ကျန်တဲ့အရာတွေလည်းအများအားဖြင့်တော့ပြည့်စုံတတ်ပါတယ်ဒုတိယအင်္ဂါကတော့ကျမ်းမာရေးကောင်းအောင်လေကျမ်းမာရေးဆိုတာကတောင်ကြီးတဲ့ကျမ်းမာရေးဒါဆိုလို့တော့မဟုတ်ပါဘူးတောင်ကြီးတဲ့ကျမ်းမာရေးကောင်းမှတရားထုတ်ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီတစ်သက်မှာဘယ်လိုမှအထုတ်လို့ဖြစ်ပါဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကြီးငယ်အခုကာလလူတွေဟာယောဂတခုကတော့ရှိနေပါတယ်သိလောက်တဲ့ယောဂမဟုတ်ဘူးမယ်လို့တရှောင်ယောဂတော့ရှိပါတယ်တရှောင်ယောဂကြောက်မှအထုတ်ရမယ်ဆိုရင်ဒီတဲ့ဒီဘယ်တော့မှအမထုတ်ဖြစ်ဘူးဘုရားရဲ့ကျမ်းမာရေးကတော့စားလိုက်တဲ့အစာအစာအညီမျှခြေနိုင်လောက်တဲ့ဝမ်းမီကောင်းသူစားလိုက်လို့ရှိရင်အစာကြေလွယ်သူပေါ့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကကျမ်းမာရေးစီရင်နဲ့ထည့်ထားပါတယ်ပြီးတော့အစာစားလို့ကျမ်းမာရေးဒီအစာကြေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အားရလည်းဖြစ်နေတာပါပဲအားလည်းဖြစ်နေအားရသိကြပါလေအခုကာလဆိုလို့ရှိရင်တော့တချောင်းချောင်းသမားတွေစားတော့စားနိုင်ကြပါလေထိုက်တဲ့လောက်လည်းအိတ်နေကြပါလေထိုက်တဲ့လောက်အားရှိအောင်စားနိုင်ပြီထိုက်တဲ့လောက်လည်းပဲအားကြီးအောင်အိတ်နိုင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာကျမ်းမာရေးရပြီဖြစ်ပါပြီတော့အဲ့တော့ဒုတိယအင်္ဂါလည်းပဲဘာမှအခက်အခဲရှိတဲ့အင်္ဂါမဟုတ်ပါဘူးSayadaw explained that if the yogi have fulfilled with the first quality or first limb, that is the faith. Now Sayadaw touched on the second point. Second point is to have good health. We must be healthy. To this point of healthy mean, Sayadaw says he doesn't mean that a being must have 100% fitness. It shouldn't be 100% fitness. He doesn't mean that way. But nowadays, or the modern people, as we all are not having 100% fitness, but a little bit ill here and there, so minor illnesses are always cropping up in each and every individual. But in accordance with Buddha's teaching, to be in good health means, Sayadaw explained that as for one who do have good digestion, if one have a good digestion, then because of a good digestion, then that person is considered to be healthy. But because of a good digestion, he is well nourished. If you have well nutriment, then you are able to take up this Dhamma practice. Sayadaw explained even the minor form of chronic ill or sick people too. If they can eat or if they can sleep enough, then this kind is considered as in healthy or in good health. So as for the second point, there is no difficulty for the yogis. တတိယအင်္ဂါကတော့စိတ်ထားဆောင်ဆင်းမှုစိတ်ထားဆောင်ဆင်းဆိုတာကကိုယ်မှာချွေးချက်ရှိရတာနဲ့ချွေးချက်မရှိဟန်ဆောင်တာပေါ့အပြစ်ရှိတာနဲ့အပြစ်ကင်းမဲ့ဟန်ဆောင်တာပေါ့ယောဂီတွေဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်ဘာကအချိန်ကြီးလဲအာမထုတ်နိုင်အာမထုတ်စိစိဆက်ဆက်ယူတည်တည်လဲအာမထုတ်ဒါပေမဲ့လို့အချိန်ကြီးအာထုတ်တယ်လို့ယူတည်တည်တဲ့စိစိဆက်ဆက်အာထုတ်တယ်လို့ဟောတယ်အဲဒီလိုလေးလွတ်တတ်ပါတယ်ဒီကတော့မှန်ကတော့ကိုယ်မှာတော့ချွေးနေတာပဲချ
ကျွေးချက်ကိုဖုံးထားပြီးတော့ပေါ့လေအချိန်ကြီးယူတည်တဲ့ပေါင်းအားထုတ်တယ်လို့ပေါ့လေမတိမတာဖြစ်ပြီးဟန်ဆောင်မှုလေးတွေရှိတတ်ပါတယ်အဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်မယိုးသားတဲ့သဘောပါသွားပါပြီပြီးတော့မရှိတဲ့ကုံအရှိလုပ်ပြီးတော့ပေါ့လေသူများအထင်ကြီးအောင်လုပ်တာပါလေဒါမျိုးပါလေသီလမရှိဘဲနဲ့သီလရှိခြင်းဆောင်းတာသမာဓိမရှိဘဲနဲ့သမာဓိရှိခြင်းဆောင်းတာမမှတ်နိုင်ဘဲနဲ့မှတ်ခြင်းဆောင်းတာပေါ့လေဒါမျိုးဒါမရှိတဲ့ကုံလေးဒါမျိုးတွေပေါ့မတိဘဲနဲ့သိခံဆောင်းတာပေါ့လေတက်ရောက်ကားပေါ့လေဒါမျိုးတွေပေါ့အဲ့ဒါတွေကတော့ဒါမရှိတဲ့ကုံအရှိလုပ်ပြီးတော့သူများအထင်ကြီးအောင်ဟန်ဆောင်တဲ့သဘောပါလေအဲ့ဒါတတိယလို့ခေါ်ပါတယ်မာယာသတိယဆိုတာပါမာယာကအပြစ်ရှိရတဲ့အပြစ်မဲ့ဟန်ဆောင်ပြီးတော့သတိယကမရှိတဲ့ကုံအရှိလုပ်ပြီးတော့ဒီရအထင်ကြီးအောင်ဟန်ဆောင်တာပါစိတ်ထားပြောင်းနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတော့အဲ့ဒါတွေမလုပ်ပါဘူးတရားထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာဒီစိတ်ထားပြောင်းတဲ့ကုံကတော့အမြဲတည်းရှိနေဖို့လိုပါတယ်Shara touch on the third point or third limb, that is sincerity. The sincerity when we take up the Dhamma practice means we should have straightforward mind. That means not to pretend. How we pretend is, though we cannot take up this Dhamma practice in full time, but we, as the timetable, but we pretend as if we are able to take up this Dhamma practice in accordance with the timetable. And when we cannot note attentively and carefully to the Dhamma practice, but we pretend that we can note properly and attentively. So in that way we try to pretend. So these are the weaknesses in ourselves, but we try to cover up these weaknesses and we like to pretend to the other people. So if we have to say this as with the straightforward word, this is that person is not having honesty and trying to deceive others. So trying to deceive others means instead of having the no morality, there is a breakage in morality, but one pretends to have observing the morality. Instead of not accumulating the samadhi, there is no concentration, but try to deceive to others as if one have had concentration. And instead of not knowing anything in this Dhamma line, but pretend that one has come to understand to deceive others. So these are called Maya and Satya. Maya is to deceive other people, and Satya is the good qualities which you do not have, but you like to pretend and deceive others as if you have had. So these Maya and Satya shouldn't have in yogis. စိတ်ထားကြောက်တဲ့ယောဂီတွေဆိုရင်ကမ္မထဆရာများကပြောသမျှအကုန်လုံးယုံတာပဲ။ကိုယ်ကောက်ပြီးတော့ဗောလေလှည့်ပတ်ပြီးတော့မဆောင်သေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုရင်စစ်စစ်ရတာရှိပါတယ်တော့လားရောတယ်။အဲ့ဒါကြီးအမှန်တန်ဝင်လေးပါတယ်။ဒါလို့ဖြောင့်ရှင်းမှုဟာလူအားလုံးအတွက်ဗောလေအရေးကြီးတဲ့ဂုဏ်တရားပါပဲဒီမှာ။ So as for the yogis who do have straightforward mind, to these kind of yogis, the teacher trusts them. So whatever they say, the teacher will believe. As for one who like to deceive others, or when they are even in this meditation practice, if they are curving or trying to deceive others here and there, then that become a burden to the teachers as well. So Syara reminds us that it is very important for every one of us to have honesty. သုဒ္ဓအင်္ဂါကတော့ကြိုးစားမှုဆိုတာစဉ်ဆက်မပြတ်ကြိုးစားမှုဘယ်လောက်ထိစဉ်ဆက်မပြတ်လဲဆိုလို့ရှိရင်ထက်ကစီးလာတဲ့ကြီးဟာစီးကြောင်းကြီးဟာမပြတ်တယ်လို့ပြောတယ်
ကျိုးစားမှုဆိုတာဝိရိယပါပဲဝိရိယအဲ့ဒီဝိရိယကလည်း30ရှိပါတယ်တစ်အစကျိုးပန်းအထောက်မှုပါဠိလိုကအာရမ္ဗဓာတုခေါ်ပါတယ်နိက္ကမဓာတုအပြင်းမှပြီးမှုမှလွတ်မြောက်အောင်တစ်စိတ်တိုးကြိုးပမ်းအထောက်ဝိရိယအရှင်မြင့်ပြီးတော့အပြင်းကိုအလုံးမလိုက်ဖဲနဲ့ပေါ့ဝိရိယအရှင်မြင့်ပြီးတော့အဲ့ဒီကနေလွတ်မြောက်တစ်စိတ်တိုးကြိုးပမ်းအထောက်3ပရကမဓာတုပန်းတိုင်ရောက်တဲ့အထိညှော်မှန်းချက်ပြည့်စုံတဲ့အထိအစဉ်စဉ်တိုးပြီးတော့ကြိုးပမ်းအထောက်မှုတဲ့အဲ့ဒီဝိရိယ3ခုရှိရပါတယ်ဝိရိယကိုပါဠိလိုတော့ကြိုးပမ်းအထောက်မှုပြောလိုက်ပါတယ်ဒီမှာအမှန်ကတော့ဒီမှာရဲရမှုပါပဲရဲမှု zero effort ခေါ်ပါတယ်ဒီမှာအဲ့ဒါရဲရမှုရှိရပါတယ်ရဲရနေဆိုတာကိုယ်လည်းမညှရဘူးအသက်လည်းမညှရဘူးစွန့်စားပြီးတော့အထုရဲရမယ်ဒီမှာကိုယ်ညှလို့ရှိရင်မရဘူးသူကတော့ထိုင်လိုက်နည်းနည်းလေးညောင်းလိုက်ဖြေးလိုက်ကျင်းလိုက်ပြောင်းလိုက်ဆိုတာပေါ့လေတော့ကြဒူးထောင်လိုက်လက်ပက်လိုက်ငေးလိုက်ငိုင်းလိုက်ဆိုတာအဲ့ဒါတွေကတော့အဲ့ဒါမျိုးမဟုတ်ပါဘူးဒါပါပဲတဏှာကြီးထိုင်နေဆိုတဏှာကြီးကြမ်းကြစိတ်ညောင်ပြုလို့ရတဲ့ကိစ္စဆိုတော့ရုပ်ကိုငြိမ်ငြိမ်ထားနိုင်မှမျက်စိပိတ်တာဖွင့်တာကစဘာမှလှုပ်ရှားမှုဆိုတာမရှိကြဘူးသူကသူလှုပ်သွားတဲ့ကိစ္စကိုတမင်္ဂလာတော့ကိုကတော့မလုပ်ရဘူးငြိမ်ပြီးတော့လုပ်နိုင်မှာတော့အဲ့ဒါပထမဆုံးအရေးကြီးပါတယ်တော့Sayadaw touched on the fourth point, and the fourth point is diligence. This is viriya. So this diligence is how we should be diligent in our practice is there should be a continuity in the line of our meditational practice. How it should be continuous means it is just like the flow of water. The water flow from up, down, there is continuity of the water flow. So likewise, in the line of our practice, we need to have diligence and continuous practice is important. So this is done by viriya, that is effort. So when it comes to viriya or effort, Sayadaw explained these are in 3 stages. These 3 stages are, first is called arambha dhatu. That is the initial viriya. And second is Nekkhamma Dhatu. That is the step up or booster up energy. First, we initially make an effort in this practice. In the line of our practice, we need to step up our energy in the line of practice. So this is called Nekkhamma Dhatu. And the third is Parakhamma Dhatu. That is the accomplished effort. Accomplished effort is to reach to the end of your practice. So these, if you can practice with these 3 stages of effort in you, then one is having a brave effort and courageous effort. If you do have a courageous effort in the line of practice, you never rendered even for the body and life of yourself. So in the line of our meditational practice, for the meditators, as we are cultivating our mind, while we are sitting in the meditation or in walking, our body should be tranquil and it should be in equilibrium. But instead of that, whether in the sitting or so, if we are sitting with one leg up, or stretching out the leg, or gazing here and there, or thinking so and so, then we are not in the line of mental cultivation with the viriya as explained by the teacher. So that's why Sayadaw says, in the first place, it is very important to have a tranquility of body for us to cultivate our mind. အထူးသဖြင့်တော့ထိုင်ပြီးတော့မှတ်တဲ့အခါဖောင်းပွေမှုကအစပေါ်တိုင်းရှုပွင့်အာယုံကိုမလွတ်တမ်းဆွဆွမြဲမြဲရှုမှတ်ပြီးတော့စိတ်စုစည်းမှုအချိန်တိုင်းရာကြီးအတွက်
အားဆိုင်ဖို့ရှုရရရှိမှတ်တဲ့စိတ်ရောက်သွားအောင်လို့တွန်းအားပေါ့မှတ်မလို့စိတ်ရအောင်လို့တွန်းအားပေါ့ဒါအများအားထုတ်ရမယ်အဲ့ဒီအားလေးဟာအများရဲ့စိတ်ပေါ့လေထုတ်ယူနေရမယ်ဒါသိရေးကြည့်ပါတယ်မှတ်မလို့စိတ်ရောက်မှတ်မလို့စိတ်ရောက်ဆိုတဲ့အနေနဲ့ပေါ့လေအားဆိုင်ဖို့လုံလောက်ကြီးအပုံမှန်ရှိရမယ်လေအလွတ်မခံရဘူးဘာမှုကကကိုယ်တိုင်ကပေါ်သမျှအာယုံကြီးနည်းနည်းမှမလွတ်စီရဘူးဆိုတော့အထူးပြင်ဆင်ခြင်းနဲ့ပေါ့လေစိတ်ခါလုံးလုံးကြကြရှိရမယ်တက်တက်ကြွကြွရှိရမယ်ဖြစ်ဖြစ်လက်လက်ရှိရမယ်